Lôn kon keuramat, Teungku, lôn kon keuramat, nyoe kon sihé, tapi teubukti sineukalen beuh, nyoe lôn peuleumah sifeuet tanyoe sineukalen. Tanyoe lagu gob na tom tajek. Iteubiet lagu Ayu Ting Ting phon, "Ke mana, ke mana, ke mana." Gohlom na HP ka viral lagu nyan. "Ke mana" nyan bahasa Indonesia, bahasa Aceh puta. Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana, hana. Iteubiet lagu Sambalado, Sambalado, Sambalado. Sambalado. Bahasa gob sambai, bahasa tanyoe kon belacan. Hantom takheun belacan, belacan, belacan. Hana kan? Hana. Sineuk lagu gob han tajek, tapi lagu droe teuh jek. Cit deungoe lôn keu lagu saboh. Lôn teupeue su lôn hana lagak lé kareuna ka tiep-tiep malam ka padum buleuen meusu pane lagak lom. Tapi lôn kheun cit nyoe bèk deungoe su neudeungoe lagu. Cit deungoe. Ka deungoe nyak beuh? Nyang nyoe aneuk nyang hadir nyoe, aneuk miet nyoe, aneuk miet droeneuh hana ka lomba i gampông. Tapi deungoe. Beuh? Artinya meunoe lôn keumeung peugah, jih ngon lôn konek, konek cit deungoe beuh. Ka deungoe nyak beuh keu lagu saboh beuh? Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Soe nyang hina lagu Aceh? Ureueng, putéh kuneng ék kaméng, meujampu mirah ék gajah, meukon gajah ma jipeulara. Tupi-tupi u luwa geulawa. Nyan, meunurot pat iduek. Ya kan? Polpen iduek bak ureueng malém, polpen meuhayum. Sini jak sigoe lakèe polpen bak abu, "Abu, neubi polpen that." Nan doa ureueng cok cara polpen bak abu, meunoe cara geucok. Jaroe-jaroe geuh. Ha. Meusti geupulang tu, meusti geuteumeuléh, "Nyan pat abu polpen?" Ha, tapeuduek ngon gét keudeh. Nyan pakon polpen abu. Padahai yum polpen nyoe cit 5.000, tapi dub nan. Tapi ci polpen toke bak keudè, siap jituléh, "Oh, pat polpen, ha?" Ya kan? Meunyoe meunan soe nyang paké, meunurot ureueng paké. Meunyoe meunan bak Nabi Muhammad nyoe, uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe adalah uroe lahé na. Geutanyong lé ureueng ngon Lailatul Qadar soe göt Teungku, göt lahé Nabi. Kareuna meunyoe hana lahé Nabi, hana Lailatul Qadar. Geuseuôt lé ureueng, "Teungku, watèe Lailatul Qadar treun malaikat, lahé Nabi soh langèt treun malaikat." Tanazzalul malaikatu waruh. Ban tujoh lapéh langèt malaikat geutreun mandum, geubuka sayeuep. Watèe geubuka sayeuep, teutôp donya nyoe ngon sayeuep malaikat. Maka uroe lahé Nabi Teungku, meunyoe bahasa geutanyoe, peureuseh lagèe Lailatul Qadar. Hana tarek that uroe, hana seuuem that, hana seupôt that, hana seuuem that, hana leupie that. Itu tanda lahé, watèe lahé Nabi, malaikat geubuka sayeuep, ubena jén-jén nyang na di langèt ineuk treun u bumoe. Watèe ineuk treun jén nyan, bai eu ka teutôp donya nyoe, ipeugah bak ngon lé jén, "Hai, peue keujadian di bumoe?" Seuôt jén laén, "Hana tateupeue, beuyak tatreun, hanjeuet tatreun, donya ka teutôp, tertutup dengan sayap malaikat." Maka iklik jén ubé raya Teungku, jén geuthat raya imoe watèe lahé Nabi. Nyang keujeuet ureueng nyang beungèh keu Maulud Nabi, nyang keu jén. Hai, Maulid kan dilahirkan. Makna dilahirkan, lahé, bak lahé Nabi, lahé beungèh keu Nabi, kon khauri beungèh keu lahé Nabi beungèh. Meunyoe khauri, Teungku, barangkapeue tapeugah khauri hana beungèh ureueng. Khanduri tsunami, Teungku, kôb raya peugah khauri tsunami hana beungèh ureueng. Tapeugah khanduri laôt, tasie keubeue-keubeue meulhèe boh hana beungèh ureueng. Tapeukawen aneuk, takhauri tasie leumo hana beungèh ureueng. Tawoe rumoh barô, takhauri hana beungèh ureueng, tapi bak khauri Maulud cit ka na ureueng peugah bid'ah. Nyang keu peureté ham teumeung treun watèe nyan. Raya that imoe Teungku. Meunan lahé Nabi tanyoe, cuba Teungku buka kitab Majlisus Saniyah. Teulahé Nabi tanyoe teucrueb lahé. Jaroe bak tanoh bandua blaih teuôt-teuôt teudong lagée posisi ureuëng seumayang. Peue tanda bahwa Nabi geutanyoe neuba seumayang. Ulée meutangah u langét. Watée meubeuôt ulée u langét, teuhah babah, iteubiet su lam babah, "Ummati, ummati, ummati, umat lôn, umat lôn," ban lahé ka teuingat keu umat. Pakon lahé Nabi tanyoe teucrueb? Andai kata lahé Nabi teulinteung, sungguh deuh keumaluan. Meunyoe deuh keumaluan, umat hana iman. Malam lahé Nabi Teungku meusaboh binatang hana jimusu, seungab teunang alam nyoe, seungab, seungu mandum. Hana jimusu binatang. Kon lagée lahé tanyoe Teungku ban saboh rumoh mo mandum. Nyang peurtama ma ilée. Di ma, aduh, Allah, Allah, aduh. Sakét. Ka geumo ma. Nyang teungoh sakét nyan meunyoe na ureuëng jak geujak tanyong singoh-ngoh lom. Geuseuôt han lé, han lé, han lé, beurangkajan han lé, han lé. Nyan meunyoe teungoh sakét han lé, tai lheueh lahé tatanyong kiban lom, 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 lom. Na ureuëng inong geukheun lom, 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 peue hana? Hana, ci neueu meunyoe hana. Tatanyong teuh bak ureuëng inong lam gapang, padum boh aneuk miet ka? Limong Teungku, inong mandum ban limong, hawa kuagam saboh teuk ka hawa lom. Kucit ka lom, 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 lom. Ka, di ma geumo. Rupanya na mak tuan inan, i mak tuan pih geumo, alah aneuk. Bèk kamoe lé, na ka teungoh ju geude. Bèk kamoe. Ikai nyang pih geumo. Ternyata na mak bidan inan, i mak bidan pih geukheun, "Bèk neumo mandum, lôn blah bukan neumo aja kukeureuja." Ikai nyang pih geumo. Nyang abéh gawat keujadian malam keuneuk meulahirkan, ijak burông, burông pih mo ayue. Meusigoe mo mandum. Nyang keujeuet tanyoe pakat karu Teungku, tapi lahé Nabi hana karu. Seungab. Watée lahé Nabi tanyoe malam nyan, kembali kepada kitab Barzanji. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Soe trok? Asiah dan Maryam. Asiah peurumoh Fir'aun, Maryam mak Nabi Isa. Trok. Watée trok Asiah neucok lé Asiah neumat Nabi tanyoe neubeuet. Watée neubeuet meukeumat bak tanoh, hék geubeuet-beuet han teubeuet. Pakon watée geubeuet han teubeuet, andai kata watée geubeuet teubeuet deuh keumaluan cit, ceurita teutap sama. Maka hék geubeuet-beuet meukeumat meunan, neukheun lé Aminah, "Asiah, bèk meunan tacok sinyak lôn. Nyoe pat ija sawak lôn, na ija sawak biru Teungku. Nyoe pat ija sawak lôn, tabalot bacut sinyak lôn." Geucok ija sawak, sab geubalot, ban geubeuet barô teubeuet. Nyan, neukalon. Ban geukalon bak muka, masya Allah, Teungku, cukup lagak muka Nabi tanyoe, lagée meuboh beudak, cukup bercahaya-cahaya, hana meusineuk darah. Maka nyoe nyang takheun lé geutanyoe, "Ya wiladatan meuligan, ka lheueh khatan yoh masana." Watée lahé Nabi hana meulabô meusineuk darah. Watée lahé aneuk geutanyoe na nyang gadôh lam darah. Kalau-kalau mak bidan lahé, ka lahé tapi hana meuho. Tajai dibiet darah. Geukheun bak ayah, tapeuék ie keunoe bacut. Geucok lé ayah ie saboh tima, geupeuék, han sép saboh tima. Cai, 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 dibiet darah, nyoe ka teubiet darah batée, siat darah kayée teubiet. Geutanyong lé ayah, geutanyong lé ayah aneuk miet nyan, "Man kiban cit mak bidan?" "Tapeuék sanio keunoe bacut." Lheueh tasiram-siram, rupanya meureumpok aneuk miet ubé kaca aqua. Aneuk miet hana sép umu lahé. Aneuk miet meukarat lahé, meukarat ini kalon Piala Donya. Ayah ipi bak geupeugah jih meukarat jih. Oh, ka trok ceurita. Bukai lé. Watée lahé Nabi, nyan nyang peunteng deungoe, ho laén droeneuh. Rupanya Nabi tanyoe Teungku lagak that, bèe wangi luar biasa. Nyan, maka neutreunlah malaikat. Watée neutreun malaikat neucok Nabi tanyoe neupangke, dipangku, kon geupeuduek bak bangku. Dipangku geuleumong basa geutanyoe. Geumat Nabi tanyoe, ho geucok, ho geuba, geucok Nabi tanyoe geupeuék u angkasa. Ngui u angkasa. Keupeue? Jak peugét pengumuman bak cicém-cicém deungon ipo. Wahai cicém-cicém burung yang ada di angkasa, Muhammad sudah lahir, Muhammad sudah lahir. Ubena cicém nyang na di angkasa teungku jikupru-kupru sayeuep. Seunang that-that. Maka itu janji Tuhan, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak Aku utus engkau ya Muhammad kecuali menjadi rahmat sekalian alam. Lat batat kaya batée binatang seunang. Geucok Nabi Muhammad lé malaikat u laôt geuba. Keupeue geuba u laôt? Jak peugét pengumuman bak eungkôt, "Wahai eungkôt nyang na lam laôt, binatang nyang na lam laôt, Muhammad ka lahé." Ubena eungkôt iteumugom teungku brum-brum ju i laôt. Begitu bergembiranya mereka yang ada, makhluk yang ada di laut, karena mendengar kelahiran Nabi Muhammad. Geucok Nabi Muhammad teungku lam glé geupeuék lé malaikat. Geupeuwét-wét lé malaikat. Jak peugét pengumuman lam uteuen, "Wahai binatang-binatang nyang na lam uteuen, Muhammad ka lahé." Bak kayée sujud, sujud, sujud. Binatang sujud, sujud. Dua boh binatang nyang hana sujud, bui ngon asèe. Nyang hana sujud. Maka bui ngon asèe nyoe cukup brat najih dalam Islam. Nyan bui ngon asèe hana sujud, mandum laén sujud mandum. Nyang keujeuet peue tanda bahwa lahir Nabi tidak semuanya pro, tapi ada yang kontra. Hana mandum setuju. I lam gapang tapeugét pengumuman lé Pak Geuchik, duek rapat. Peue tasi leumo dua boh kali nyoe mulod? Setuju? Setuju! Tapi na meudua droe teungku geuasèk-asèk ulèe. Eh, peureuté partai blah radeh nyoe. Adak meudeh ka hana geukhauri, keupeue geuasèk ulèe hana khauri, tan nyoe kan peugah lah. Peutai teupeubeuet, peutai khauri raya-raya that, soe pajoh. Soe pajoh geutanyoe, hai geuuek geutanyoe ngon geujak lét ma keu keudeh. Nyang paih droe ku ci beujeuet keu peulisi droe ku. Meunyoe droe ku jeuet keu peulisi ku dakwah nyang peugah bid'ah bak utak ai kutimbak. Kai lé. Meunyoe meunan keulebihan Nabi Muhammad teuh lahé Nabi. Meunyoe taceurita panyang ceurita teungku, sampai Ka'bah ban peuet boh sagoe imusu. Imusu Ka'bah, Ka'bah. Cukup hayeue. Apui nyang na di Paris nyang iseumah lé kafé nyang ratusan tahun tidak pernah padam, malam nyan plup leuen keudroe. Teukeujot ubena kafé. Pakon leuen apui nyoe beureukan hantom leuen. Nyang aneh na krueng teungku hantom na ie beureukan, malam nyan ka peunoh ie. Tapi na krueng saboh nyang beureukan hantom tho, malam nyan ka tho. Meubalek-balek suasana, rupanya nyang hana gét keu gét, mandum meubalek ngon wab lahé Nabi, menukarkan suasana alam nyoe. Nyan keuh maka malam nyang paleng gét itulah malam lahé Nabi. Tah malam lom nyang paleng gét lam donya nyoe. Nyang keudua, malam nyang paleng gét lam donya nyoe seuteulah malam lahé Nabi, nyoe keu Nabi. Oh, keu geutanyoe umat. Tapi untuk Nabi Muhammad, malam nyang paleng gét lam donya nyoe keu lahé Nabi. Peue cit? Malam 27 Rajab. Pakon? Nabi neu-Isra dan Mi'raj, Nabi neukalon Allah ngon mata ulée. Nyoe keuh nyang spesial that buat Nabi nyan. Nyan nyang paleng gét keu Nabi. Keu geutanyoe umat Nabi, nyang paleng gét nyang keu lahé Nabi. Malam nyang keudua nyang paleng gét lam donya nyoe barô Lailatul Qadar. Karena malam Lailatul Qadar, Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Leubeh gét lom daripada 1000 buleuen. Maka malam nyang keudua lam donya nyoe nyang paleng gét Lailatul Qadar. Nyang keulhée, malam nyang paleng gét lam donya nyoe adalah nisfu Sya'ban. Maka malam nisfu cukôp gét. Pakon? Ban tujoh lapéh langét geubuka pintoe langét lé Allah. Fayaghfirullahu ta'ala li jami'i, Allah geuampunkan, memberikan amnesti kepada umat Muhammad, man la yusyrik billahi syai'an, mereka yang tidak syirik kepada Allah, dan terkecuali na padum-padum boh golongan manusia yang tidak mendapatkan pengampunan, hana mungkin tapeugah malam nyoe sabab keu nisfu Sya'ban. Nyan, maka malam nyang paleng gét malam nisfu Sya'ban. Alheuh nyan teuh lom malam nyang paleng gét seuteulah nisfu, baru malam Asyura. Asyura adalah malam ke-10 daripada bulan Muharram. Peristiwa Muharram, Asyura nyoe cukup jai, bro. Alladzi taballahu fihi ala Adam, geutueng taubat Nabi Adam, wa rafa'a fihi Isa, diangkatnya Nabi Isa 10 Muharram, akhraja Nuha minas safinah, teubiet Nabi Nuh ngon kapai, wa naja Ibrahim minan nar, keluarnya Nabi Ibrahim dari api, 10 Muharram mandum. Sampai khalaqallahu Jibril, geupeugah Jibril 10 Muharram, khalaqallahu fihi dunya, geupeugah donya nyoe 10 Muharram. Awwalu yauman nazala fihil matar minas sama, awalnya pertama turun hujan dari langit ke bumi, phon that. Nyan keuneuk peue perdana ikheun? Nyan phon itreun ujeuen 10 Muharram. Alèh nyan le lom, khalaqallahu lauh wal qalam wal arsy. Allah ciptakan lauh, kalam dan arsy juga di 10 Muharram. Maka malam yang paling baik setelah nisfu Sya'ban adalah Muharram. Teuh lom malam yang paling gèt. Yang terakhir malam Jumat. Nyan yang paling gèt lam dunia nyoe. Maka setiap malam Jumat geutanyoe beuleu ibadat. Pakon geuyue beuleu ibadat? Karena dalam kitab tasawuf dijelaskan kiamat dunia uroe Jumat. Jadi kiamat uroe Jumat, teungoh uroe Senin, Selasa, Rabu, Hameh. Berarti peuet uroe teuk wèk-wèk ju. Kiamat dunia uroe Jumat, tapi tidak ada penjelasan Jumat yang teuk. Boleh jadi Jumat depan, atau depannya lagi, atau depannya lagi, atau 2001, 2021, atau 2022, hana tatupat. Tapi kiamat dunia uroe Jumat, maka berhati-hatilah dengan uroe Jumat. Maka jak bak Jumat nyoe, beutingat nyan. Kadang paih teungoh tanyoe lam meuseujid, paih watèe nyan kiamat. Malam Jumat beuleu ibadat, paih uroe Jumat kiamat, husnul khatimah tanyoe. Ya, maka geupeugah lam kitab, setiap malam Jumat asoe donya nyoe keuot. Yoi teungku, laôt-laôt yoi, gunong-gunong yoi keu malam Jumat. Terkecuali nyang na galak keu malam Jumat, keu model tanyoe. Dan nyang lé gob, peue malam, malam nyoe Hameh, malam singoh Jumat. Yes! Nyan awak kheun yes, nyan hana jeulaih. Nyan meunyoe jeuet tabuka ulèe geuh, taeu lam ulèe geuh, ka utak salah-salah luwa kolor lam ulèe geuh. Maka hadirin yang berbahagia, nyan tapeurayeuk teuk uroe lahé Nabi. Apa sih keistimewaan bak Nabi Muhammad? Kali lagèe lôn peugah bunoe. Jadi nyang na bak Nabi nyoe mandum mulia. Surban Nabi mulia, janggot Nabi mulia, ôk Nabi mulia, ukèe Nabi mulia, ie reuôh Nabi mulia, darah Nabi mulia, iek Nabi mulia, èk-èk mulia. Meunyoe trok bak iek ngon èk mulia, payah tanyong laén. Ma èk nyoe, iek Nabi, èk Nabi, sabe takheun. Neutong iek èk beukasan that, meunan taulan tapeucaya. Neutoh iek ngon èk hana beukas. Apa artinya hana beukas? Hantom tinggai iek Nabi, hantom tinggai èk Nabi, teungku. Lheueh geutoh, iteugom lé bumoe, iuet. Meusti geutoh èk, krum, krum, iuet lé bumoe, iuet teungku. Pakon? Bèk tinggai èk Nabi, jeuet keu hina Nabi. Bèk sampai lewat ureueng itanyong teupo èk, èk Nabi. Maka èk-èk iuet lé bumoe, nyan dub mulia Nabi Muhammad. Maka beda that ngon geutanyoe, teungku, lheueh tatoh èk 15 uroe han gadôh èk. Teuiui manok, manok ya si ulèe hai. Taba bak asèe, asèe, kiban. Itu ulèe asèe, khing èk geuh nyan ngon èk kèe bang, han keumah. Itu kemuliaan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Nyan mandum mulia bak Nabi. Ka, hai. Darah Nabi, darah-darah mulia. Bak saboh watèe Nabi neubeukam. Beukam adalah mengeluarkan darah dari tubuh. Maka ureueng-ureueng tuha tanyoe jameun nyan na beukam nyan. Jameun beukam jih mantong tradisional that. Geucok keureutah, geucok aneuk batèe, geubalot, keureutah jih panyang lagèe bonbon, geupeuduek bak rueng, geucok kèh geutot. Watèe geutot, geucok glah, khum geukhôb. Rupanya maté, watèe maté apui, sab asab. Itarek tu, itarek badan tanyoe. Rupanya dudoe ka itam darah nyan. Geucok jarom, sab, geucok, iteubiet darah itam nyan. Cara mengeluarkan darah. Ladôm bak ulèe, bèk keunong darah tinggi. Jadi, ureueng awai that-that uroe jih nyang na di gampông Lam Gapang nyoe, sebelum Lam Gapang nyoe kon lagèe nyoe, mantong paya that-that inoe. Hantom pernah keunong darah tinggi, pakon ureueng Lam Gapang jameun geujak u blang. Jadi, watèe geujak u blang ikab lé pacat. Pacat nyoe ipiep darah kuto nyang na bak tanyoe. Maka ka pacat cukôp le jameun hana tatu'oh meujaga pih. Tasôk sipatu pacok bèk ikab bak aki, tatawoe paih lam geutiek rot. Ya kan? Tajaga lam geutiek sabe-sabe taluek lam geutiek beubèk iteumeung kab. Rupanya ban tasut iluweue paih bak binéh nyan. Maksud lôn bak binéh nyan paih bak binéh pusat. Ha, ni kan habéh deungoe dakwah. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah. Ya kan? Lintah ubé-bé raya jameun ikab nyoe ipiep darah kuto. Maka uroe nyoe na ureueng nyang keunong darah tinggi bak Medan, sampai di Medan ada terapi lintah. Jadi terapi lintah teungku icok i jarom icok bak rueng tu, iteubiet darah, icok lintah ibeukam. Teun ikab lé lintah trok meulimong boh, tujoh boh. Ladôm lam ulée teungku bak ulée. Na lôn kalon bak muka, bak muka peuduek. Na nyang model bak lidah karena kanker lidah inan peuduek. Watée ka troe lintah rot, nyan lintah nyan. Rupanya lintah nyan ipiep darah kuto. Dan lintah nyan meunyoe keunong ié bakong maté, nyan lintah nyan. Nyan lintah nyan. Maka uroe jéh ureuëng awai nyang na di lam gapang, hana payah. Nyan ideh Medan ku lheueh ikab nyan tatanyong mandum deuk padum, "Berapa bayar, Pak?" "300.000." 300 ribée ikab lé lintah. Jameun di lam gapang lheueh ikab lé lintah, tatanyong bak lintah, "Berapa bayar?" Iteu'oh lé lintah, "Gratis, besok balik lagi ya." Ya kan? Ya, maka lintah pacat ipiep darah, darah kuto, teungku, darah kuto. Tapi na lintah uroe nyoe di lam gapang nyang cukup bahaya, teungku. Pakon? Lintah darat. Nyoe lintah darat nyoe kon ipiep darah, teungku, iuet péng rakyat. Maka lintah jéh maté ngon ié bakong, tapi lintah penghisap darah rakyat ngon M16 baru maté. Lauk bak utak ai tatimbak. Tapi insya Allah bak gampông tanyoe hana. Jiôh deh han meudupat pih. Ka, meunyoe meunan cit kalon, jameun hana ikab lé lintah, ikab lé pacat. Hana ikab lé pacat, ikab lé lintah, tawoe rumoh ikab lé jamok. Tapeugöt keuleumbu, tatot ubak jamok, bék ikab lé jamok, ikab lé pijét bak gasoe. Pokok jih ikab-kab lah. Ya kan? Maka teungku meukeunong teuk uroe nyoe hana lé tanyoe. Lintah hana lé, pacat hana lé, jamok aneuk ka bunoe ka taduek meusineuk jamok dan jamok hana lé, tawoe rumoh taéh pijét hana lé. Rupanya maka keunonglah darah tinggi. Watée keunong darah tinggi, keunong stroke. Maka na ureuëng di lam gapang nyang ka keunong stroke gara-gara keunong darah tinggi. Ya, hikmah geupeugah lé Allah. Maka hadirin yang berbahagia, Nabi neubeukam neupeuteubiet darah. Watée lheueh neupeuteubiet darah, neucok darah, neupasoe lam kaca, lagée nyoe bahasa geutanyoe. Geukheun bak sidroe sahabat keunoe jak ilée, "Ada apa ya Rasulullah?" "Kacok darah nyoe kasom siat bék na ureuëng kalon beuh." "Gét ya Rasulullah." Geucok ju darah Nabi meugeupuplueng teuk. Rupanya tinggai geupat kusom nyoe. Meunyoe kusom inoe geu-eu keudeh takot na ureuëng kalon. Geusom inoe hana geutuho meusom, geupuplueng-puplueng teuk darah nyan. Hinoe kon, hideh kon, mandum ragu geutakot na ureuëng kalon. Teungoh geubaplueng-baplueng darah nyan tinggai geuh. Nabi pernah neupeugah, "Bila darah lôn," kheun Nabi, "meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan hareuem daripada apui nuraka." Tinggai geuh nyoe darah Nabi. Andai kata lôn jieb darah nyoe, pasti darah nyoe meujampu ngon darah lôn. Lôn akan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Geucok darah nyan blak geujieb. Nyoe hana tapeugah cerita nyan sampai singoh ham lamong jai. Keuji ban pike teungku hana carông politik. Ya politik ya, hai politik nyang ka seumeungeut, cara seumeungeut soe nyang hanjeuet. Bokai lé. Geucok darah Nabi geujieb, watée lheueh geujieb geucok kaca-kaca geubok. Rupanya geujak bak Nabi lom, geutanyong lé Nabi, "Ka lheueh neusom?" "Ka, ya Rasulullah." "Aman?" "Aman, ya Rasulullah." "Na ureuëng kalon?" "1000% hana soe kalon." Geutanyong Nabi, "Pat neusom?" "Lam pruet lôn, ya Rasul." Jadi kiban neupeugah, "Lôn jieb." "Keupeue neujieb?" "Droeneuh pernah neupeugah, ya Rasulullah, bila darah droeneuh meujampu ngon darah sidroe ureuëng, ureuëng nyan geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka. Nyang keuh darah droeneuh ka lôn jieb, ka meujampu ngon darah lôn, man lôn kiban, ya Rasul?" Hai peue kiban lagée tapeugah nyan ju. Meunyoe meunan lé saát nyoe detik nyoe gata geupeuhareuem lé Allah daripada apui nuraka nyan, eutrok bak darah Nabi suci. Tapi bék neuwoe rumoh neujak jieb darah ndeuek. Ha, droeneuh paih lheueh neupiep darah lakoe, lakoe neusabu-sabu droe-droe neudroe. Hana jeulaih darah nyoe. Maka Nabi Muhammad nyoe mandum mulia. Cerita keu silop, silop-silop mulia teungku. Hai. Bak saboh watée Nabi Musa, Nabi Musa nyoe teungku jeuet peugah haba langsong ngon Allah. Keudali kalam, wa kallamallahu Musa taklima. Allah berbicara langsung dengan Nabi Musa. Bak saboh watée Nabi Musa geuneuk tamong dalam Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Di saát geubeuet kaki Nabi Musa geuneuk tamong lam masjid, di kaki Nabi Musa ada sendal, na silop. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu. Suet silop. Bék peulop silop lam masjid. Leubeh mulia masjid ngon silop gata. Suet." Bruh geusuet silop. Nabi Musa han geubi peutamong silop lam masjid. Itu Nabi Musa. Tapi beda dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj geuék ula, kubu ula droeneuh. Meunyoe hanjeuet neuseuôt, neupreh gob seuôt. Bak meutunyok keunan nah, ula, ôt jeuneuh. Udeh meunyoe. Nabi Muhammad watée Isra dan Mi'raj, beliau naik ke langit. Lôn tanyong bak droeneuh, langét ngon bumoe soe mulia? Siribée goe mulia langét. Pakon? Sebab ubena maksiet, ubena najih na di ateueh bumoe nyoe, tidak ada di langit. Hinoe lam gampông, lam gapang nyoe peue nyang hana. Ci neupeugah peue nyang hana maksiet lam gampông nyoe. Nak kuatôi lôn. Ureuëng peubuet desya rayeuk na di lam gapang. Na peue hana? Peue desya rayeuk? Tinggai seumayang. Meunyoe meunan lam gapang na ureuëng tinggai seumayang peue hana? Berarti na ureuëng peubuet desya rayeuk. Tinggai puasa, desya rayeuk. Hana jak haji, rumoh ubé-bé raya ka haji hana geujak, desya rayeuk. Ureuëng durhaka ngon ureuëng syik na di lam gapang. Ureuëng inong desya ngon lakoe na di lam gapang. Trok bak ayat geukheun keu lakoe, lakoe bangai. I lakoe pih hana geuseuôt meusikrek, dak meudeh kan geuseuôt, ka geuteupeue kèe bangai keupeue ka tem, kan brat kah lom bangai. Nyang abéh gura, lakoe kheun keu peurumoh, nyan pih aneh lom. Geukheun keu peurumoh, peurumoh bangai, inong bangai. Inong pih geuseungab, dak meudeh kan jeuet geuseuôt, limong boh aneuk miet ka bak si bangai nyoe lahé. Ya kan? Meunyoe meunan desya ngon lakoe na hinoe. Ureuëng meuzina na lam gapang peue hana? Na. Pakon beuhe neukheun na, Teungku? Geuseuôt bak geuchik. Seulama lôn duek keu geuchik, Teungku, insya Allah ata nyan hana. Ya. Uroe nyoe zina nyang na deuh bak mata tanyoe meunoe, Teungku. Adak teukeudi geurebek idrop zina uroe nyoe meunoe. Di lam gapang na rumoh saboh, Teungku, kosong ka 3 buleuen tidak pernah ditempati, hana ureuëng lam rumoh nyan. Bak saboh malam na hu lampu keucil, na ureuëng tek-tok-tek-tok lam rumoh nyan. Beudôh aneuk miet muda lam gapang, ijak cok ikop rumoh nyan, igeurebek rumoh nyan, ternyata dapatlah seorang laki-laki dan istri yang bukan mahramnya di dalamnya, itu zina. Nyan zina kan? Ah, nyan zina. Atau na moto saboh teudong bak binéh jalan, ji, pikheun kaca reben jih hitam that, Teungku, tutôp mandum kaca. Meusén ka maté, tapi moto meugok-gok. Ternyata yang mati itu mesin Toyota Suzuki, yang udeb di dalam mesin Dongfeng. Itu zina, nyan zina. Tapi ci neueu boh zina nyang gawat lom nyoe nyang hana tasadari. Nyang talét-lét zina nyan, tapi zina nyoe takeubah nyoe. Sidroe ureuëng geumeukawen, syarat bék meuzina meukawen. Bak meukawen nyan na syarat. Na syarat wali, na syarat beuna wali. Lheueh na linto dara barô beuna wali. Nyoe wali nyoe beuadil. Artinya wali nyoe bék pasék. Ureuëng tinggai seumayang pasék, ureuëng peubuet desya rayeuk pasék. Meudesya ubeuet mantong beukeukalan jeuet keu pasék, apalagi desya rayeuk. Hana geujak beuet, tarkut ta'allum kabirah, tinggai beuet desya rayeuk. Droeneuh hana neujak beuet, neudong keu wali aneuk neuh. Neupeukawen aneuk neuh, hana neupuasa, neupeukawen aneuk, sama deungon droeneuh han sah jeuet keu wali. Di saat han sah jeuet keu wali, sama deungon han sah nikah. Di saat han sah nikah, peue teupeugah awaknyan? Imeuzina. Ya, neueu leumo dua boh neusi, imeuzina aneuk neuh rumoh. Pakai AC, pakai spring bed, Alga, undang Pak Camat, undang Bupati, meuzina aneuk rumoh. Gara-gara yah hitam seumayang. Ya, nyan cok malah nyoe. Nyoe bék kadang-kadang teugop, kadang teudroe masing-masing. Bék. Nyoe dakwah. Ya, nyang peureulée taneuk deungoe malam nyoe, nyan keuh buet geutanyoe uroe nyoe, tapeuzina teuk, imeuzina teuk, meuaneuk cucoe imeuzina. Apalagi nyang model ka taleuek-taleuek lhée, Teungku, dudoe woe meusapat-sapat. Bak teumaleuek jeulaih, eunteuk meuwoe lom bak peucina buta hana jeulaih. Mantong that mupak geuchik dan geuteupeue Teungku Imum kai meuwoe lom ngon lakoe nyan, uroe nyan ka taleuek lhée, ka lheueh ka peucina buta, ka pat keujadian, inan lam barô. Hinan jujak simalam keurupak-keurupuek singoh woe ka jadeh lom. Padahai syarat jih payah meukawen ilée. Peucina buta nyan meukawen ngon lakoe laén. Nya, maka geupeugah lam Quran, "Lam tahillu lahu hatta tunkiha ghairahu." Tidak halal baginya sebelum dia menikah lain. Imeunikah nyang laén. Meunikah lé ngon agam laén. Artinya imeutuboh ngon agam jih lé meunikah. Beuitaleuek lé agam jih. Lé italeuek ideh abéh masa iddah. Barô imeukawen lom ngon lakoe thot. Meukawen lagée thot lom, payah ba jih jeulamé keulayi lom. Nyan barô beuna masa iddah, tapi kon simalam le keujadian ka imuwoe lom ngon lakoe nyoe. Nyan keuh nyoe meuzina, teungku, meuzina teuh. Maka geupeugah lé Nabi, han kiamat donya nyoe yoh gohlom donya nyoe peunoh ngon aneuk zina. Meunyoe nyoe ceurita teungku ka peunoh peue gohlom? Cit karab peunoh ka donya nyoe ngon aneuk-aneuk zina. Maka aneuk zina nyoe keuh jeuet keu peumimpin dan sebagainya, sampai trok bak peumimpin rumoh tangga. Nyoe ka hana jeulaih masalah. Maka i donya nyoe na agen chip na hinoe, agen sabu-sabu na bak tanyoe, agen ganja na. Tapi hana i langét, Teungku. I langét hana. Ci neutanyong bak polisi, empat polisi, ci neutanyong, na pernah ikheun lé polisi bak ngon, "Capek kita kejar agen sabu-sabu semalam. Dia bawa sabu-sabu 250 kilo, tapi lolos dia naik ke langit." Nah. Hana. Hana ié u langét. Maka langét itu suci, tidak pernah ada orang berbuat maksiat di sana. Hana, maka ureuëng-ureuëng nyang berdosa tidak bisa menembus langit. Walaupun mereka ipeugét Apollo macam dum nuku éh buleuen sagai han troh langét. Nabi Muhammad tidak berdosa, maka Nabi Muhammad bisa menembus sampai tujuh lapis langit. Maka watée geuék u langét Nabi nyang keu ngon silap juga. Langét keusa, langét keudua. Dan di langit itu Nabi berjumpa malaikat. Malaikat la ya'sunallah, tidak pernah bermaksiat kepada Allah. Dan soe meureumpok? Nabi-nabi laén meureumpok sebab tidak berdosa. Meureumpok Nabi Adam, meureumpok Nabi Isa, meureumpok Nabi Yusuf, meureumpok Nabi Idris bak langét keupeuet, Nabi Musa, Nabi Harun dan Nabi Ibrahim. Maka Nabi geuék ju ngon silop, ngon silop. Sampailah di langit yang ketujuh. Watée trok bak langét ketujoh, Teungku, bak langét ketujoh nyan na aras. Aras itu satu tempat yang paling mulia di langit. Rupanya bak aras nyan na kursi, na loh, na kalam, dan di sana ada pohon kayu yang namanya Sidratul Muntaha, indaha Jannatul Ma'wa. Di sampingnya ada syurga Jannatul Ma'wa. Rupanya aras nyan, Teungku, malaikat yang mukarrabun. Malaikat yang dekat dengan Allah hinan meusapat meutriliun malaikat. Watée Nabi tanyoe trok bak aras, beliau tahu karena aras itu tempat yang mulia, Nabi neusut silop. Neusut silop Nabi. Watée teungoh geusut silop, Allah neukheun bak Nabi Muhammad, "Muhammad, jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Nah, ini kan beda dengan Nabi Musa. Nabi Musa, "Musa, buka sendalmu." Tapi Nabi Muhammad, "Jangan buka sendalmu." Bék sut silop. Leubeh mulia ata yub tapak gaki gata daripada aras. "Laulaka, laulaka lamma khalaqtu aflak." Adak meukon karena gata Muhammad nyang arah-arah hana kupeugét sapeue, ata kupeugét sok ju keudeh, bloh arah nyang ngon silop gata, gila arah ngon silop gata. Maka Nabi neuék ateueh arah ngon silop. Na tam neueu silop Nabi Muhammad? Nyang na HP tuléh bak Google, "Tolong kirim silop Nabi Muhammad." Oh, Teungku, hana HP, hana jeuet keu ilong ata nyan. Neueu bak ulée ureuëng agam nyang sôk-sôk tupi putéh, ladôm nyang meutuléh Sirul Mubtadin di sampéng, ya ateueh ulée na gamba keunan meunoe sa. Jadi gamba nyan meunyoe tapeudong tupi nyan lagée pintoe geureubang masjid, meunoe tincu bacut sab meunoe. Rupanya itulah gambaran sendal Nabi Muhammad, replika keunan awaknyan. Nyan keuh gamba, pakon peuduek ateueh ulée? Ulée adalah raksun, raksun adalah aras, aras artinya tempat yang, maka peuduek bak ulée tanyoe. Ha, ulée tanyoe nyang manyang nyoe, Teungku, walaupun tanyoe na ulée laén di miyueb. Nyoe bék salah, Teungku, maksud lôn ulée laén di miyueb nyoe ulée teuôt. Ha, tapi ulée nyang geumaksud, ulée nyang teumpat nyang manyang tinggi aras, maka peuduek teuh, maka peuduek bak tupi. Nyang keujeuet na ureuëng ka lheueh geusok tupi, nyan na gamba silop Nabi Muhammad, hana geuteupeue kan, geupike putah. Nya, maka hadirin yang berbahagia, itu kemuliaan Nabi Muhammad, rupanya trok bak silop Nabi mulia. Peue lom, sipeue teuk mantong lôn peugah bék panyang that lé. Nama Nabi Muhammad pun mulia, nan-nan mulia. Lôn tanyong bak droeneuh, nan Nabi Muhammad soe boh nan? Soe boh nan, nan Nabi? Abdul Muttalib? Kon. Aminah? Kon. Soe cit boh? Allah boh. Jadi Allah boh ka geuboh nan Muhammad. Maka geusah bak Abdul Muttalib lé malaikat, "Berilah nama Muhammad." Watée lahé Nabi Muhammad, Aminah geupeugah, "Ahmad aneuëk lôn, ayah." Geuseuôt lé Abdul Muthalib, "Jangan Ahmad, Muhammad neuëk." "Ahmad, ayah, Muhammad." Maka nan Nabi na Ahmad, na Muhammad lam Quran. Tapi itu nama Muhammad Allah yang berikan, Muhammad. Lôn tanyong sipeue teuk bak droeneuh, meunyoe Muhammad Allah boh nan, Allah soe boh nan? Nyang ka gawat lom pertanyaan. Allah nyang boh nan Allah soe? Nyang keu Allah. Jadi Allah geuboh nan droe geuh. Ya, meunan. Nah, hana jak boh lé ureuëng laén. Allah boh nan droe geuh Allah. Ka, meunyoe meunan Muhammad itu makna Muhammad terpuji. Maka Muhammad jangan dihina. Hanjeuet hina-hina nan Muhammad. Nah, maka tanyoe teuh na aneuëk, teuh ka ramé aneuëk, neuboh nan aneuëk droeneuh Muhammad saboh lam kawan. Bék malée ngon nan Muhammad. Meusi na aneuëk neukaramé meulimong di rumoh, teuh lahé agam neuboh nan Muhammad saboh. Bék sampai langka nan Muhammad. Boh nan Muhammad. Malah dalam sebuah hadis kudusi, Allah meusumpah, "Wa izzati wa jalali, la u'adzib man tusamma bi ismika binnar." Aku tidak akan pernah mengazab orang yang namanya seperti namamu dalam neraka. Nyan kelebihan. Ya, dak neupeugét khanduri rumoh Teungku, neuundang ureuëng nyang nan Muhammad sidroe untuk pajoh khauri, ngat beureukat khauri droe. Boh khauri udeb, boh khauri maté. Nan deungoe? Neuundang nyang nan Muhammad, tapi beu Muhammad tok. Nan tu'oh Muhammad tok. Maksud lôn bék meusambong Muhammad Ramli, bék Muhammad Yunus, beu Muhammad Junan. Tapi bék na tanyong teuk soe nan Muhammad, na pakèk tok. Bék trok keunan bangai. Ka, maka hanjeuet ejek-ejek. Nyang taboh nan Muhammad hanjeuet ejek. Tanyoe ureuëng Aceh aneh Teungku. Meunyoe gob, gob han taejek, tapi meunyoe keudroe teuh taejek. Jihina lé Perancis, ideh di Perancis jihina Nabi Muhammad, sampai trok bak ié aqua uroe nyan hana jieb lé. Nyoe lawét nyoe ka mulai lom trok aqua. Uroe nyan ka lé mineral dum. Gara-gara na saham Perancis, padahai kaca aqua nyoe tabak tanyoe, ié tabak tanyoe, ureuëng pasoe piôh tabak tanyoe, pabrék-pabrék bak tanyoe. Karena na saham Perancis, beungéh teuh keu Perancis, ié aqua han tajieb. Nyan dup geutanyoe karena jihina Nabi Muhammad. Tapi meunyoe nyang tahina keudroe teuh jeuet. Teungku lagée nyan di Aceh, hana maté droe. Teungku nyang ureuëng Aceh, teungku gob han tahina, teungku droe teuh tahina. Neubeudôh beungoh ci neubuka TV plak, neubuka TV Trans 7, Trans TV macam dum sab, ci kana teungku-teungku dum. Nyang model meunoe na, jamaah, oh jamaah, alhamdulillah. Na tom taejek? Hana. Mama Dedeh na, na tom taejek? Hana. Ustaz Oki, peue itu Ustazah Oki nyan, na tom taejek? Hana. Na Umi Quratun Ain ureuëng jih saboh. Malah na ustaz-ustaz cinta. Malah ustaz-ustaz nyang membahas i sampéng artis. Artis jingkai sok ileue. Hinan geupidato ustaz nyan. Hana tapeugah sapeue tanyoe. Nyan ban sifeuet ureuëng tanyoe. Meunyoe ustaz gob, tapi meunyoe ustaz di Aceh Teungku, meusi geudong ngon ureuëng inong tuha, makai lôn trok bak dong poto yo ku. Padahai ureuëng-ureuëng tuha nyang inong-inong nyan hawa keuneuk dong ngon lôn, keuneuk poto jeuet Teungku sigoe, ipi lôn meunoe até ku. Pakon, syup ipoto, iedit, pluk ipoto laén, keu Teungku ka peurumoh nyang keudua. Nyan ban akai nyoe. Meunyoe Teungku cit ka tapreh-preh, nyang malam nyoe pat na irekam-rekam, nyan bék kapeuék bak YouTube, ka rekam ka eu keudroe mantong. Bék kapeuék bak YouTube, nyoe kapeuék bak YouTube hana idin. Pakon watée ipeuék bak YouTube nyan, iyup ikomen, "Teungku sehat, Teungku Wahid teutap beuseumangat, beusehat Teungku Wahid tameulakée bak Allah." Tapi nyang abéh sakét iyup nyan, Teungku nyan tukang peugét lawak. Teungku peugét lawak, sedangkan di Jawa peulawak jeuet keu Teungku, jeuet lagée. Ya kan? Sira meulawak isampaikan agama, jeuet lagée. Pakon teungoh ta-amal agama nyoe roh tapeugah bak tapeugah lucu bacut beungéh jih. Ipeugah Teungku ka peugah-peugah lawak, nyang ban Teungku akhé zameun. Ikheun keu Teungku padahai ma jih cukôp galak deungoe dakwah kèe ma. Nya, nyan ban akai. Na nyang tuléh meunoe lé tuléh, pane Teungku nyan péng lam ulèe geuh, nyang ka jok péng sijuta ka bèrèh. Ipike sijuta geujok, padahai leubèh. Pat peuneujak. Sijuta itu alang cu jak keunoe, keumpah keu minyeuk moto sagai, puot sapeue jeuet. Ya, bukan lé keu jak mita péng nyoe, bèk salah. Tapi di saat Teungku Aceh meuceukeuk keu péng, ipeugah lam ulèe geuh péng. Di Jawa dum Teungku nyan, ubena Teungku di Jawa ikontrak Teungku. Ikontrak nyan bak Trans 7, Trans TV, trok bak ban keuneuk dakwah, dakwah Jawa mudah Teungku, 15 menit dakwah. Si Aal ka reklame ka nyoe La Segar, ahli nyan ka Wadimor, trok bak bajèe ibi lé Wadimor, ija krong ibi lé Wadimor, trok bak La Segar, jieb inan 15 menit, duek lé, beudôh lé peugah haba. Inoe lam gapang ka bunoe ka peugah haba, peue ta reklame. Hana sapeue pih. Bajée, bajée kujusok keudroe, kuija krong ata kubloe keudroe, keudroe. Taneuk duek kursi-kursi, maka han kujeuet duek. Nyan, tapi jihina lé ureuëng. Nyan ban kamoe nunggu. Maka watée lôn pike nyan karab lôn keumeuk pre dakwah. Mangat di gampông taseumeubeuet-seumeubeuet keudroe teuh, tajak u blang keudroe teuh, malah lôn na blang, na keubon lôn, lôn tem rat nan tantang lôn pike karab lôn neuk pre nunggu. Tapi enteuk sigoe-goe isah lé ulée, ya Allah. Hom Allah nyang teupeue lôn jak lé lom. Ya. Malah lagée nyoe hana lôn jak lé dakwah nyoe, keu keunoe-keunoe ya ka troh lôn jak. Kudeh u Aceh Selatan ni lakée untuk nyan hana lôn jak. Meu-éh Pidie sebenarnya hana lôn jak. Ci neutanyong kali nyoe Pidie nyan meusapat hana lôn jak. Tapi keu bak droeneuh lôn tem jak hana muka pih lôn tem jak. Ya. Padahai sigoe lôn jak bak droeneuh nyoe dua boh, dua malam habéh watée lôn. Ya lôn woe keu singoh, singoh lôn woe, malam trok keudeh lom. Meunyoe lôn dakwah ideh dua malam, jak gara jak keunoe simalam habéh watée, tapi nyang keu bak sayang lôn keudroe lôn jak. Bukai lé, kon nyan lôn keumeung peugah. Teungoh lôn peugah nan Nabi han jijak-jak. Maka taboh nan Muhammad han jijak-jak. Hai, nyak meutuwah, aneuk. Bék kheun-kheun nyoe keu seuring that aneuk tanyoe watée taboh nan Muhammad ikheun, Muhammad bheng toh beunteuk geujeuet kaméng. Na, na kan? Hanjeuet kheun-kheun, hanjeuet kheun desya. Nya, sabab sifeuet tanyoe ureuëng Aceh, ci neueu beuh, nyoe lôn peuleumah sifeuet asli ureuëng Aceh beuh, ci neueu beuh. Lôn kon keuramat teungku, lôn kon keuramat, nyoe kon sihé, tapi teubukti ci neukalon beuh, nyoe lôn peuleumah sifeuet tanyoe ci neukalon. Tanyoe lagu gob na tom taék. Iteubiet lagu Ayu Ting Ting phon, "Ke mana, ke mana, ke mana." Gohlom na HP ka viral lagu nyan. Ke mana nyan bahasa Indonesia, bahasa Aceh puta. Ho, na tom takheun, ho, ho, ho. Hana, hana. Iteubiet lagu Sambalado, Sambalado, Sambalado. Sambalado. Bahasa gob sambai, bahasa tanyoe kon belacan. Hantom takheun belacan, belacan, belacan. Hana kan? Hana. Ci neueu lagu gob han taék, tapi lagu droe teuh diék. Ci deungoe lôn keu lagu saboh. Lôn teupeue su lôn hana lagak lé kareuna ka tiep-tiep malam ka padum buleuen meusu pane lagak lom. Tapi lôn kheun cit nyoe bék deungoe su neudeungoe lagu. Ci deungoe. Ka deungoe nyak beuh? Nyang nyoe aneuk nyang hadir nyoe, aneuk miet nyoe, aneuk miet droeneuh hana keu lôn ba i gampông. Tapi ci deungoe. Beuh? Artinya meunoe lôn keumeung peugah, jih ngon lôn konek, konek ci neueu beuh. Ka deungoe nyak beuh keu lagu saboh beuh? Bungong jeumpa, bungong jeumpa meugah di Aceh. Bungong teuleubeh, teuleubeh indah lagoina. Putéh kuneng. Ya. Meujampu mirah. Soe nyang hina lagu Aceh? Ureuëng, putéh kuneng ék kaméng, meujampu mirah ék gajah, meukon gajah ma jipeulara. Maka lôn peugah teutab diék. Abu Syik ureuëng gasien bak FB na teungku kalon. Pat tinggai? Di Kanada. Pane ureuëng? Ureuëng Aceh, bék tapeugah ureuëng Pidie, sabab kon mandum ureuëng Pidie lagée nyan. Kan? Ureuëng Aceh. Tapi di Kanada tinggai. Soe nyang jihina? Ibalek keu keunoe Abu Mudi jihina. Abu Tumin jihina. Padahai jih ureuëng Aceh, i Kanada, pakon han diék ureuëng Kanada, i taeun budok nyan. Nyan, tapi jibalek keu ulama Aceh jihina. Maka wajar ya, sang meunyoe lôn peulisi, meunyoe kuteumeung jih inoe bak utak kutimbak. Tamong peunjara beutamong. Nya, ulama tanyoe jijeuet hina lé limpap nyan. Abu Syik gasien, le gasien paléh sigoe teuk. Penghina ulama. Makanya keu lôn peugah bék hina-hina. Ka kahina lôn, bék kahina Nabi, aneuk meutuwah. Hanjeuet kheun-kheun lé Muhammad bheng tu geunteut di kami. Nabi Muhammad cukup mulia. Ci neueu lôn peugah keumuliaan Nabi Muhammad, bék nyoe cit ka teulat. Ka, bék teuh lôn peugah. Allah neupeugét Nabi Allah Adam, manusia pertama, neupeugét Siti Hawa, neupeuduek lam syeuruga, nyoe singkat lôn peugah, na bak kayée han geubi pajoh boh, ka han geubi pajoh bak, han geubi pajoh boh. Han geubi pajoh, bék pajoh, siap ya Allah. Adam ngon Hawa siap ya Allah. Rupanya geupeugét Iblih lé Allah. Watée Iblih watée nyan jeuet tamong lam syeuruga, irayu teuk Nabi Adam beupajoh. Uroe malam jirayu sabe-sabe Nabi Adam beupajoh. Rupanya akai Iblih lam syeuruga kan ka brok. Nan tuoh akai Iblih, rupanya Iblih nyan teungku hana seunang jih meunyoe seunang gob. Pajan barô seunang jih, beususah gob. Ya, mana? Ci neueu, poncong, nan turi poncong. Nah, hantom meurumpok kan, dan lakée bék meurumpok kan? Ha, ci neukalon. Poncong bak TV meunoe ceurita poncong teuh ijak bak rumoh gob. Ijak bak rumoh gob, teungoh malam itok-tok pintoe. Geubeudôh ureuëng po rumoh, geuplueng geubuka pintoe, hana ikheun salamalaikum, seubab jih hantu. Ibuka pintoe, sat, ibuka, geubuka pintoe lé ureuëng po rumoh. "Siapa?" "Soe?" "Hék geutanyoe hana meusoe." "Soe ilée nyoe, bék mayang-mayang." Geucok geukunci pintoe, sat, geutamong u dalam. Rupanya ibeudôh tok-tok lom. Geujak geubuka lom. Sampai trok bak keulhée geu kadang-kadang meuulang-ulang, "Soe ilée nyoe, nyoe hana kubuka lé." Bak kali keulhée maté tok-tok, geujak geubuka, "Soe ilée?" Idong ju, ipiôh. Ha! Watée. Hai. Hai. Hana deungoe lé, ya. Hai. Watée ureuëng po rumoh lheueh ipeukeujot lé hantu nyan. Ureuëng po rumoh meunyoe kon maté ngon pansan puta geuh nyan. Teuntée meujerit, geukrib, geulakée bantu, "Bantu, tolong, tolong." Geuh nyang ka geukrib-krib ka geumo, di hantu kiban jih. Ikhém. Sira iplueng, sira ikhém. Nyan, rupanya seunang até jih. Pakon seunang até? Ka susah gob. Nyan, kai hantu nyoe. Beususah gob barô seunang jih. Lôn tanyong, ilam gapang na ureuëng model nyoe? Na. Watée susah gob seunang geuh nyan na. Gob bloe moto bak ya trét bum lam lueng geuh nyan lam keudè geukhém, cok li. Rupanya gob teumaté jeuet keu hantu, geuh nyan udeb ka jeuet keu hantu. Nyan akai hantu, angkai Iblih lagée nyan rupanya. Teuh ka susah gob seunang tanyoe nyang ka Iblih. Maka beutingat nyan, tutong rumoh gob, hiep lam até, cok li, nyang ka itamong, nyang ka itamong. Gob, aneuk gob ipok lé moto, cok li, nyang ka itamong Iblih. Nyang beutingat ju, oh, maka itamong ata Teungku Wahid peugah malam jih. Bagah-bagah, "Astaghfirullah, astaghfirullah, lakée meu'ah, lakée meu'ah ju keudeh." Nya meunan. Rupanya meunan. Iblih irayu Nabi Adam, lheueh irayu Nabi Adam, neupajoh lah boh kayée nyan. Lheueh neupajoh boh kayée nyan, sehingga teusut pakaian syurga, teulhon bandua Adam ngon Hawa, sampai geujak cok ôn kayée syurga geupeugét ngon tôb aurat. Hikmah nyang paleng rayeuk Allah neupeugét donya, neucok Nabi Allah Adam neupeutreun u donya. Cara neupeutreun lé Allah, neupeupisah. Adam saboh riwayat di India, Siti Hawa di Jeddah. Keupeue geuboh nan Jeddah? Jiddun nenek laki-laki, Jiddah artinya nenek perempuan. Nek neung bahasa kamoe, nek neung manusia. Nya, hideh geutiek di Jeddah. Meunyoe na neujak u Jeddah, na lagée nyan ipageue manyang lagée-lagée stadion bola. Di sanalah kubur Siti Hawa. Rupanya geupeutreun Nabi Adam. Iblih nyang rayu Nabi Adam geupeutreun cit. Meunan treun Iblih Teungku, u laôt ijak Iblih. Puta ijak u laôt, jak peugah bak eungkôt nyang na laôt, "Eungkôt, Nabi Adam pulan-pulan keusalahan Nabi Adam." Ibongkar rahasia keusalahan Nabi Adam lé Iblih. Bah ideungoe lé eungkôt, meuipeugah ban saboh laôt ipeugah eungkôt. Ipeugah-peugah lé eungkôt. Rupanya supaya nyoe ceurita nyoe bék panyang lé, Allah Taala neucok eungkôt neutarek lidah. Maka makhluk Allah nyang hana lidah nyang keu eungkôt. Teungku kalon lam kitab Mukasyafatul Qulub. Binatang laén mandum na lidah, Teungku, uleue meucabeueng lidah, kaméng na lidah, leumo ubé silop swallow lidah. Keubeue ubé silop mirado lidah. Tapi eungkôt hana. Hana patéh teuiba lé mugée singoh neukheun bak mugée eungkot, "Kabi eungkot saboh nyang na lidah." Seuôt lé mugée, "Empat eungkot neucok lidah kée neusuet." Maka ureuëng nyang galak meuupat di akhirat geupinah lidah lé Allah. Nyan, kalon eungkot igalak meuupat. Maka watée di akhirat geupinah lidah, nyang abéh sakét di donya geupeukreueh lidah. Pajan? Watée maté. Teuh keuneuk maté. Padahai meunyoe teukheun, meunyoe tateumeung kheun, "Man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhalal jannah." Tateumeung kheun la ilaha illallah watée maté teuh tamong syuru, tapi payah bak takheun, kreueh lidah. Beudôh Teungku Imum geupeuratéb, "La ilaha illallah." Teuhah babah teusét lidah. Iteubiet su lam babah. Oh. Geukheun Teungku Imum, "Peue ok, ma ka ok?" La ilaha illallah. Mantong ok. Beutôi Teungku Imum, ka bunoe ka ok-ok kiban. Jadeh maté pahan, kèe honda-honda gok pakai. Ka, rupanya Nabi Adam geuklik, geumo sabe-sabe, ié mata Nabi Adam lagèe laôt ka jeuet nunggu. Sampai bak ié mata Nabi Adam nyan timoh dua macam jeunèh bak kayèe. Nyang peurtama bungong lawang. Nya, maka bungong lawang tatiek lam kuah, seubab jeuet bak ié mata Nabi Adam. Nyang keudua, pohon kayu manis, kulét manéh, nyang jeuet bak ié mata Nabi Adam gara-gara geuklik Nabi Adam. Meunyoe taceurita panyang ceurita ié mata, sampai dudoe binatang nyang ajaéb nyan. Bèk lé lôn peupanyang rak nan, ku nyang peugah keuleubehan Nabi Muhammad. Dudoe teuingat Nabi Allah Adam ka trép ka 300 thôn leubeh geuklik-klik nan geumo, meuteuingat keu Siti Hawa. Beudôh Nabi Adam teuingat geuh nyoe payah taseutôt ho Siti Hawa. Beudôh meugeujak teuingat seutôt Siti Hawa. Geujak sabe-sabe. Uroe cukôp tarek Teungku. Bak kayèe hana timoh sibak, naleueng hana timoh siôn, neujak sabe Nabi Adam. Su'um lam ulèe trôh lam tapak gaki su'um Teungku. Geujak sabe-sabe. Rupanya ka bak meuploh-ploh thôn bak geujak nyan, trôh lah iho u kota Meukah. Watèe trôk kota Meukah na bukét saboh bukét manyang. Nabi Allah Adam neuék ateueh bukét nyan. Neumeudoa ateueh bukét nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, neupeurumpok lôn ngon peurumoh lôn, ya Allah." Teunyata deuh Siti Hawa teungoh geujak idéh. Maka bukét bak geudong si Nabi Adam nyan geuboh nan Jabal Rahmah di Arab. Meunyoe na neujak u haji, neujak umrah, iba droeneuh bak Jabal Rahmah nyan. Jadi Jabal Rahmah nyan bak teungoh-teungoh padang luwah meunan. Hinan na bukét Teungku, bukét tidong meunan. Watèe 2014 lôn tuan jak uroe jih Teungku, kareuna watèe jak trôh keunan ipeugah ju keunan, keunan plueng ju ureueng treun moto plueng laju Teungku, hana peugah-peugah lé plueng laju keunan. Ladôm ureueng inong geupakèk kacamata ubé-bé raya geuplueng ju keunan pakèk payong meuroe su'um that that. Ilôn pih lôn plueng ju, ho meuka plueng rupanya bak lôn ék roh salah ék rhah likôt lôn ék. Kareuna meunoe jih Teungku bebas meunoe hana teupat teuh rak keue teuh rak likôt. Pakon lôn teupeue nyan likôt, 2016 lôn gisa lom. Lôn jak umrah bak lôn eu rak keue rupanya na reunyeun jiseumen gak ibeurot. Ilôn rak likôt rak aneuk batèe nyang kuék jameun. Kok geuhèk dan ramé ureueng ék Teungku kon lôn mantong. Ban taék na tulésan pamflet, ituléh bahasa tanyoe, "Jangan corat-coret." Hai bi tuléh-tuléh Teungku. Teunyata watèe trôk u ateueh bukét nyan, na tugu raya saboh. Ka peunoh icoret lé gob Teungku. Puta ituléh ureueng, ureueng umumnya asai trôh keunan geutuléh jodoh. Sebagaimana Nabi Allah Adam geulakèe jodoh, maka tuléh jodoh ureueng. Nyang bahasa Arab tuléh bahasa Arab, awak Pakistan tuléh bahasa droe, tuléh mandum. Awak tanyoe na nyang bahasa spidol tuléh inan. Kok jai kai tuléh. Ilôn Teungku han lôn jeuet tuléh. Hana pat tuléh lé. Dan han lôn jeuet tuléh ateueh jodoh gob, lôn takot rhot jodoh gob keu lôn, gabuek lôn ngon gob. Hai dam paké. Meunyoe taneuk paké peue meuharab, ilam gapang dam paké, han teuma woe bubu teuh keudeh mah. Padahai Allah geuyue kon geuyue tuléh, geuyue meudoa. Maka ureueng asai ka lheueh tuléh-tuléh, duek inan ateueh bukét nyan, batèe bibir raya, duek lam lungkiek batèe meudoa. Nyan pasti doa meunoe Teungku, nyoe ka lheueh lôn prediksi doa. Aneuk miet muda-muda nyang i luwa, i peureté dong bak jalan, meunoe meudoa Teungku. Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh, nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Al-Fatihah. Meudoa jih lagèe nyan Teungku. Ijih dalam cara meudoa, bèk teulampau umum that, bèk teulampau teupeurinci that meudoa. Nan tu. Meusti umum that meunoe tameulakée bak Allah. Ya Allah, Teungku neubi ju nyoe hana kulakée lé, droeneuh ka leubeh teupeue. Al-Fatihah. Hanjeuet. Nyan umum. Allah cit geuteupeue, mandum geuteupeue. Tapeugah nyoe, adak kupeugah pih ka lheueh teupeue droeneuh, ya Allah. Hanjeuet, peugah cit. Maka geupeurunoe doa, na peureulée panyang umu, tawil umurana. Peureulée beumudah rezeki, Allahumma in kana rizqina. Meunyoe peureulée tanyoe puta nyang talakée beukaya, Allahumma ya Ghani ya Hamid. Na doa, bék peugah, "Hom peue kulakée man, ka teupeue droeneuh." Hanjeuet. Itu terlampau umum dan bék terlampau terperinci that. Nyan pih bék. Meulakée bak Allah, lakée rumoh, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana Nabi, ya Allah, beu éh kupeugöt rumoh beuton pintoe bak meuruboh. Teumpat éh spring bed, ya Allah, dalam pakai AC, LG, TV LED. Ahli nyan bak ra pingan, ya Allah, beuna pingan tapak gajah bak glah beumeutuléh mama papa." Hana payah peugah bak Allah, trok bak glah meutuléh mama papa. Cukôp tapeugah, "Ya Allah, neubi beu ék lôn peugöt rumoh saboh nyang raya, beuna asoe beuleungkap di dalam meunan." Lakée jodoh bak Allah, "Ya Allah, neubi jodoh keu lôn nyang tari, nyang salehah, beu ék lôn peulahé aneuëk-aneuëk nyang saleh dan salehah, beulahé aneuëk nyang bak lôn, ya Allah, beujeuet keu ulama." Meunan dah. Bék sampai atô, "Ya Allah, neubi nyang putéh, aneuëk jaroe beupanyang-panyang, idong beumancong, ôk beuteupat, bak binéh keueng beuna ék lalat." Hana payah peugah hari. Ya udah. Ka, ka, ka. Nabi Adam, nyan agam-agam, nyang muda-muda meunan meudoa. Nyan nyang gadih-gadih, Teungku, nyang gadih-gadih. Mek lah nyoe tah gadih nyoe. Kan peujeuet saban mandum hi. Hana tu'oh lawét, lawét nyoe Teungku nyang ka limong boh namiet raya bulée keunong ngon nyang gadih pat turi. Nyang gadih-gadih meunoe meudoa trok keunan. Nyang duek ju lam lungkit na batée, "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, ya Allah." Neubi linto keu lôn nyang ganteng, nyang tampan, nyang kaya, nyang saleh. Al-Fatihah. Nyan nyang gadih-gadih. Oh, nyang tuha-tuha. Hana deungoe lé, yo. Nyang tuha-tuha artinya meunoe, nyang kana peurumoh, kana aneuk, trok keunan lakée cit. Man peue lakée Teungku? Lakée jodoh. Man kana Teungku? Lakée tamah. Nyang habéh gura geujak ngon peurumoh, peurumoh duek likot, geuh nyang baca doa ikeue, geukheun bak peurumoh nyoe takheun amin beuraya. Amin beuraya doa habéh baca. Maka doa nyoe na dua boh teumpat lagée seumayang. Seumayang itu ibadat. Maka seumayang tanyoe na jihar, na sir. Artinya na seumayang rayeuk su, na seumayang ubeuet su. Meusi mugreb raya su, isya raya su, suboh raya su, luho hana payah raya su. Asa hana payah raya su. Berarti sembahyang itu doa. Doa saja begitu. Berarti cara meudoa tanyoe lagée nyan. Watée sidroe rumoh, hana payah raya that meudoa ku. Sidroe rumoh. Bék sampai tanyoe rumoh totong rumoh gob, beu raya meudoa teungoh malam. Ya Allah. Nyoe ka lôn beudôh, ya Allah, lôn seumayang tahajud. Neudong tahajud lôn, ya Allah. Itanyoe tameudoa nyan, beugeudeungoe lé ureuëng sampai rumoh na tahajud. Hana payah. Cukup hanya Allah dan kita yang tahu. Ya Allah, lôn hamba Droeneuh nyang berlumur dengan dosa, ya Allah. Le that dosa nyang lôn jak paki lôn meurumpok ngon Droeneuh, lôn berdosa, ya Allah. Dosa lôn, ya Allah, nyang pertama lôn hana kujak beuet, ya Allah. Lôn le tinggai sembayang, ya Allah. Lôn le tinggai puasa, ya Allah. Até lôn brok, ya Allah, keu gob sabe, ya Allah, neupeuamphon dosa lôn, ya Allah. Al-Fatihah. Hana payah raya that su. Sidroe teuh, tapi watée jeuet keu imum, beuraya su. Itanyoe meubalek-balek, watée jeuet keu imum na nyang meu-em-em. Ureuëng kok ramé likot. Di ureuëng likot geupreh pajan tu amin tu. Wassalam. Kutu lé ureuëng likot, "Alaikum." Ya, assalamualaikum. Di ureuëng likot ka hék, ada jaroe-jaroe. Meunyan karak roh tatanyong, jadeh doa pahan. Mana kamoe meuawoe hai meuduek lé inoe lam peucap. Arak-arak roh takheun meunan. Maka watée na ureuëng likot su beuraya, na peue beuraya jeuet su. Ipeugah lé ureuëng ria, pane ria, ria lam até kon bak abah hai bangai. Meunyoe lam até tanyoe hana ria peue masalah. Gara-gara sôk bajée ijah, kon mandum ureuëng sôk bajée ijah ria, kon bak bajée ijah iduek ria. Iduek ria lam até, kadang-kadang bajée oblong tasôk pih ria. Meunyoe masalah sôk bajée ijah, itakée ngon mandum bajée ijah isôk sabab sijuek. Ituntut lé keuadaan. Meunyoe meunan kan, ngu, bék tapeugah nyoe ka kusôk ija krong barô ria. Ria nyan bak ija krong brok iduek ria. Ladôm na nyang geusôk bak ria, nyang brok nyoe tinggai keu nyang ipeugah lôn saleh ria cit. Galom teuntée nyang ija krong barô nyan ria. Hana teuntée sidroe ureuëng lam moto mewah nyan ria. Kadang nyang ék gari ria, nyang jak ngon tapak ria. Di ureuëng nyang jok lam, nyang ék moto mewah Fortuner geuék, geuék Pajero Sport di dalam, subhanallah, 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 subhanallah. Nyan pih nyang gawat nyang jak ngon tapak nyan. Cok, beumaté, beureubah tu. Beumugulée lam lueng. Ah, parah gaya jak. Leubeh gét jak ngon Fortuner daripada jak ngon tapak. Leubeh gét ék Pajero Sport daripada jak ngon, nyang jak ngon tapak leubeh bermasalah. Dia nyang keulong saleh. Meunyoe meunan kan ku, jih ria dalam até. Sidroe ureuëng bak baca Fatihah, "Bismillahirrahmanirrahim." Tinggai lam até geuh nyoe, nyoe cit tulông nyang napah. Tinggai lam até, ka ria cit. Nah, tu. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, buka bék panyang rat nan, maka kan nyan ureuëng tuha bunoe ngon peurumoh geuh, geukheun bak peurumoh nyoe amin beuraya takheun. Geumeudoa nyan ikeue. Hana raya su ngon geuh, lam até geuh, geupeugah bak Allah, "Ya Ilahi," lam até, teuma nyoe raya lôn meusu karena dideungoe awaknyan pat jalan. "Ya Ilahi, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Ya, saboh teuk. Sabab saboh ka na likot. "Neubi dara barô keu lôn saboh teuk." Nyang putéh, nyang cantik, nyang kaya, nyang salihah. Peurumoh awai, ya Allah, ureuëng lam gapang meusen tahan that, tapi bodi anco that. Di peurumoh ilikot, han deuh geudeungoe, geusot, "Amin." Ternyata peurumoh ilikot pih na doa droe, hana peugah-peugah bak lakoe. Lam até, "Ya Allah, neubi lakoe lôn bék meukawen laén." Bunoe kheun amin, dudoe peugah bék meukawen laén. Kalon lé malaikat, nyoe kiban nyang beutôi kah? Wan tok ulée ngon lakoe keu bandua, teubiet asab kheun teuh. Ka? Hai kai lé. Udah kai ron. Nabi Adam, ban neukalon Siti Hawa, neutreun dari bukét nyan, neujak meurumpok ngon Siti Hawa. Di tempat pertemuan Adam dan Hawa, dinamakanlah Padang Arafah. Ya, neubri peugah ureuëng gadoh peugah lawak. Nyang keu nyan iéleumé nyan kan tu'oh ka beulai bunoe ka tapeugah. Nyan, treun Nabi Allah Adam bak tempat pertemuan Adam dan Hawa dinamakanlah Arafah, maka tempat wukuf di kala haji. Pat beda haji ngon umrah? Umrah tidak ada wukuf, tapi haji ada wukuf. Nyan, meunan. Meusti dikeudi droeneuh maté yoh gohlom wukuf, droeneuh kon haji boh na. Beumaté teuh iba keunan lam padang Arafah di kala wukuf. Meusti nyoe teungoh watée wukuf, droeneuh sakét, ngon ambulan jiangkot keunan, maté beumaté inan, ngon haji droeneuh. Sebab al-hajju Arafah, kata Rasulullah, haji itu adalah wukuf di Arafah. Ka, rupanya neutreun Nabi Allah Adam meurumpok ngon Siti Hawa. Watée meurumpok ngon Siti Hawa, hana geutanyong bak Siti Hawa, ho kajak beureukat. Bak rumoh soe ka piôh, ureuëng tan, boh ho piôh. Rupanya watée meureumpok bandua gobnyan geubeuet jaroe geumeudoa bak Tuhan tidak henti-hentinya, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Hana pre-pre Rabbana zalamna nyoe. Meuthon-thon Rabbana zalamna, wahai Tuhan kamoe, zalamna, kamoe ka meuzalim droe, ya Allah. Wa illam taghfir lana, meunyoe hana neupeuamphon kamoe, lanakunanna minal khasirin, kamoe nyoe ureuëng nyang rugoe. Ternyata doa Nabi Adam nyoe nuku meukeumat antara langét ngon bumoe. Bainas samawati wal ard, hana ék doa u langét. Dalam saboh riwayat, geutamah teuh doa Nabi Adam bak saboh watée. Geukheun lé Nabi Adam, "Faghfir lana ya Allah bi barakati Muhammadin." Neupeuamphon desya kamoe ya Allah ngon beureukat Muhammad. Barô ék doa u langét. Nyang keujeuet doa tanyoe beuna seulaweuet bak awai dan akhé. Maka doa nyang hana seulaweuet, doa meugantung antara langét ngon bumoe. Maka ci neueu Teungku Imum teuh meudoa, "Rabbana atina fid dunya," atau, "Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu yukafi'u mazidah." Teududoe, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Teududoe geuneuk doa, "Wa sallallahu wa sallama." Nya beuna seulaweuet, nyoe ngon tulak doa. Rupanya watée geukheun, "Faghfir lana bi barakati Muhammadin," neupeuamphon desya kamoe ngon beureukat Muhammad, nyan keuh aras meugok-gok aras. Meugok-gok, aras meugok-gok watée meucukot nan Muhammad. Rupanya geutanyong lé Allah bak Nabi Adam, "Ya Adam, kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Di mana kau kenal Muhammad? Muhammad itu belum kuciptakan. Galom geupeugah sabab Nabi pertama Adam geupeugah. Adam, Idris, Nuh, Saleh diselangi oleh nabi-nabi laén dah cukup jai. Nabi Muhammad khatimin nabiyyin, penutup segala nabi, la nabiyya ba'dah. Tidak ada nabi sesudah Muhammad. Tapi Nabi Adam berdoa dengan nama Muhammad. Maka Allah geutanyong, "Kaifa arafta wa lam akhluquhu?" Di mana kau kenal belum kuciptakan? Geujaweueb lé Nabi Adam, "Lamma khalaqtani ya Rabbi." Dikala Engkau menciptakanku, wahai Tuhanku, fayanfukhu min ruhi, dikala Engkau tiup akan rohku, rupanya watée iék roh dari ujong gaki sampai troh keunoe bak reukung, wa rafa'a ra'si, aku angkat kepalaku, kata Nabi Adam, ra'aitu fi qawaidil arsy, aku lihat pada tiang aras, maktuban, meutuléh bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nan teupat tiang aras. Ha, ni kan kahek tapi teutoe simalam beungoh. Hai ka lheueh peugah bunoe bak geuék Nabi ngon silop nyang geugilhoi Nabi keunan. Bak langét keutu. Pat langét keutujoh? Nyang keu yati langét keunam. Rupanya deungoe, "Ra'aitu fi qawaidil arsy." Aku lihat pada tiang aras maktuban, tertulis la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alimtu, ya Allah, aku tahu, ya Allah. Muhammad itu pasti mulia, ya Allah. Tidak mungkin tidak mulia, karena setelah namamu ada nama Muhammad tertulis di sana. Faghfir lana, ya Allah, ampunkan kami bi barakati Muhammadin, dengan berkat nama Muhammad tersebut. Maka geujaweueb lé Allah Taala, "Sadaqta ya Adam, benar engkau wahai Adam." Geupeuamphon desya Nabi Adam ngon berkat nan Nabi Muhammad. Nan kan Nabi Muhammad, sebab Nabi Muhammad ka lheueh geupeugah. Nah, neueu teuk soe jiôh Nabi Adam ipat phon geupeugah lé Allah, Nabi Muhammad terakhir. Geumeudoa ngon Nabi nyang terakhir, geutueng doa lé Allah. Soe toe tanyoe ngon Nabi Adam ngon Nabi Muhammad? Tanyoe ngon Nabi Muhammad, ngon Nabi Adam ngon Nabi Muhammad soe toe? Leubeh toe tanyoe. Pakon geutanyoe malam nyoe adalah umat Nabi Muhammad. Ya, meunyoe meunan dum Nabi Adam geutueng doa, maka talakée bak Allah, "Ya Allah, beuneutueng doa kamoe malam nyoe, kamoe di lam gapang nyoe umat Nabi Muhammad, ngon beureukat Nabi kamoe. Meunyoe Nabi Adam neupeuamphon desya, leubeh jai desya kamoe malam nyoe. Neupeuamphon kon ngon nan Muhammad, ngon Nabi kamoe, ya Allah. Droe Nabi dan nama Nabi neupeuamphon desya." Neubeuet jaroe. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu wa lakasy syukru kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم سلمنا وسلم قلوبنا وسلم توحيدنا وسلم معرفتنا وسلم إسلامنا وسلم أموالنا وسلم أجسادنا. سلمنا يا الله من البلاء، من الطاعون وغيره من كل مرض مثقلة. سلمنا يا الله من بلاء كورونا يا رب العالمين. سلمنا يا الله من فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة مسيح الدجال. ببركة كعبة بيت الله وببركة مكة المكرمة وببركة مدينة المنورة وببركة نبيك ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. Leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh lôn tuan lakèe meu'ah. Akhirul kalam. أوصيكم بنفسي وتقوى الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Teungku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.